Hola, muy buenos días. El día de hoy, viernes 11 de junio, nuestro objetivo de la clase será conocer los animales prehistóricos y representarlos pictóricamente. ¡Qué entretenido! Veamos de qué se trata la actividad. La actividad número 1 será observar todos los animales prehistóricos enviados. ¿Ya? ¿Cierto que ustedes tienen un librito con todas las imágenes plastificadas? Ok. Entonces, le piden a un adulto, ¿cierto?, que les ayude a leer las principales características de cada uno de ellos y que los puedan compartir en familia. ¿Ya? Y la instrucción número 2 es, luego de observar todos los animales prehistóricos, elige el que más te gustó. Sí, el que más te gustó según sus características impresionantes y dibújalo en la hoja de blog que también fue enviada. Puedes ocupar cualquier material que tengas en casa, colores de lápiz mina, témperas, lápices de cera, hojas también para la decoración, cierto, algodón, paja, fideos, lana, lo que se te ocurra. Si quieres también le pegas una tirita arriba para poder colgarlo, le haces un marquito, lo que a ustedes se les ocurra según su propia creatividad e imaginación. Aquí tienen que jugar nomás a divertirse y a dibujar el que más les gustó. Miren, aquí tenemos, por ejemplo, el tigre dientes de sable. Se estima, miren, una de las características, que solía cazar en solitario, o sea, solito, y que gracias a sus enormes dientes podía matar a sus presas en el acto, mediante una efectiva mordedura en el cuello. ¡Oh, qué impresionante! Este es el que más me gustó a mí. Y aquí, ¡uy, qué miedo! Se llama Matsoya. Podía pesar más de 1 tonelada. O sea, eso es mucho. Y medir entre 15 a 20 metros. ¡Ah! ¡Gigante! Se trata de una de las serpientes más grandes que ha poblado la Tierra. ¡Ah! ¿Ven? Y así ustedes tienen muchos más. Por ejemplo, tienen el megalodón, el tiranosaurio rex, el gorgonopsia, hay una que se llama meganeura, una que vuela, meganeura. Así que yo quiero ver esos lindos dibujos y no se olviden de mandar sus evidencias a todas las tías que están a cargo. ¿Ya? Desde aquí les envío un besito gigante, abrazo para cada uno y cuídense mucho. Los quiere la tía Maciel. ¡Chao, chao!